Culture Plus, informez-vous autrement. Sur ce plateau, fidèles téléspectateurs, c'est un réel plaisir de vous servir chaque plateau de ce talk show. On doit se le dire que nous restons le temple de la culture en République démocratique du Congo, puisque j'allais dire quelque chose, puisque on a également tendance à vous proposer cette mosaïque culturelle, voilà, et on y met les musiciens, les plasticiens et autres, et les mécènes également, voilà, haussent leur ton sur ce plateau. Et puisqu'on parle également de mécènes, producteurs, tout ce qui va avec les culturels, voilà, il est de nôtre, puisqu'on l'avait d'ailleurs annoncé tout à l'heure, lui, c'est Malafi qui nous revient fraîchement de Lubumbashi. Ça fait énormément plaisir qu'on sentir vraiment que on copté idéologie wana ya le salon de Boui wana de Kinshasa au Wutaki Brazzaville au yakia ok utisko Lubumbashi au komakika lelo natongo oya osara biso vraiment honneur wana oya mbalo kuna na fatigue il y a Brazzaville mbalamo au katisi oye awa. Ça fait énormément plaisir. Bonjour et bon dimanche. Non. Bonjour Réel, bon dimanche à tous les spectateurs de cette belle émission. C'est vraiment pour l'honneur et le respect des spectateurs qu'on connaît là, parce que la fatigue est intense quoi, après une telle tournée. Parce que ça sent encore louchi sur toi. Hein. Oui, une terre argileuse, chaussure dans la pembe baby. Balobi batoto Lubumbashi bana yambaka malamu. Te bayambaka bien. Bayambaka malamu na Lubumbashi. Non, on a passé un très bon séjour à Lubumbashi. Vraiment la ville des Katangais, des Katangaises. Ils nous ont bien accueillis. On a proposé les salons de bruit de Kinshasa à Lubumbashi. Et pourtant, parce que la question liée à la nuisance sonore est universelle, même à Lubumbashi, il y a une sorte de nuisance sonore dans certains coins. Et nous, on a sensibilisé les jeunes. Exactement. Et on a proposé aussi l'art contemporain, l'exposition sonore que nous proposons dans notre passage. Et on a animé un atelier sur les DJing et les beatmaking. Le beatmaking, hein? Oui. Ou Kratos Beats animé aussi. Voilà. Donc on était là accompagné de DJ Spilulu, DJ Renato, Renaldo, DJ Boss, kuna DJ Mwasi, DJ Idi, tout ce pays-là qui est fort. Et je dis un grand merci à l'équipe de l'Institut français de Lubumbashi, en commençant par le directeur Thomas. Vraiment, on a passé un très bon séjour. Mingor Lobeza, te faut une vacation pour nous. Exactement. Après, on verra sur les images. Exactement. Total, non, bililio arrivé na bino na lushi, na moi périple na bino donc synthétiser en gros vite fait et ça fait plaisir la bayo nyo surtout. Pour ça peut-être adhérer à l'idéologie nayo, on doit se le dire que tu es jeune aux ao babenga na lingala kwede mais maël est belé. Voilà. Alors Tika on suit cet élément et on se retrouve juste après. Culture Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Culture Plus, informez-vous autrement. Massa, yote la savana. Mama kwa bebo. Savana yoyo. Ah,
Cultart Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Cultart Plus, informe-vous autrement. Cultart Plus, le seul rendez-vous des vrais amoureux de la culture. Cultart Plus. Malafi, après cette vidéo, nous va comprendre que l'idéologie, il fallait s'étendre. Mais voilà, tout à l'heure, soit ton ami Kolikaki à Toyambakio, au Brazzaville, Awawa, aux revenir au topo fraîchement Lubumbashi, idéologie Zanini. Tu veux étendre ça à travers toute l'Afrique et puis Libanda, en fait, biso tozana mwangolu moko boye moi grâce à Nzambe zali kona biso, on n'est pas seulement artiste mais on est aussi scientifique. Donc notre processus de création est scientifiquement artistique. Du coup, na cadre salon de bruit de Kinshasa, où les événements culturels à la fois scientifiques et festifs, biso tozana pour lutter contre nuisances sonores. Oui. Parce que l'environnement sonore na biso na chaîne moko ils a respecté tala baraming ba yebi que Congo ils a positionné comme pays solution à la question climatique actuelle, à la question environnementale actuelle. Mais environnement sonore, est-ce que tu as les solos là? Pour tu as les solos assainissement, les solos flore, faune, mais environnement sonore, impact il y a pollution sonore sur les êtres humains. Est-ce qu'on l'aborde l'impact de la pollution sonore sur la flore et la faune? Et nous, c'est dans ce sens-là, on veut sensibiliser le jeune et on est en train de répertorier quels sont ces éléments-là qui amplifient ou qui émettent de bruit dans nos villes. On a compris premièrement, ce sont des gens qui jouent la musique assistée par ordinateur, la musique amplifiée en haut décibels. Les régisseurs sont, il y a des églises, il y a des bars, parce qu'ils n'y ont soit dans la ville, n'y ont soit. Et biso siko en tant qu'artiste, tolobi pe ke ba makelele wana to liteka contre monter mais ça peut identité sonore ya ba ville na biso parce que nous on ne lutte pas pour le silence, mais on lutte pour dépolluer l'environnement sonore. Donc ba bruit o semblera aux moins signifiant. Mon la vidéo na ba auto talat tout à l'heure ba yo ka ba son ba se retrouver déjà la ville à Lubumbashi et ça ba sample auto sali toujours ba makele la ville à Lubumbashi ba mingongwa batu na barré et tout ça to créer la musicalité parce que bato ba yakine exposition sonore na biso na Institut français Lubumbashi ils ont compris un peu les processus qu'on a fait pour produire de la musique à travers les bruits et c'était ça même l'objectif de notre atelier avec les beatmakers de Lubumbashi. On les acheter un sample na ba FL na ba nin na ba application ba logiciel mais bango mobile ba piko créer ba sample na richesse autoza nango. Exactement. Il y a une question qui m'arrive yamboite au zongela au ba propos na yo tant bozala qui sur Brazzaville bo proposa qui ba bruit de Kinshasa. Makele le vraiment yakin awa en fond sonore. Oui. Tant boyo kende comment appelle-t-on ça Lubumbashi
et na son toyoki wana na ebité place on a un peu perdu. Vous proposez bango kaka la routine de Kinshasa en format sonore, ou soit c'est la routine, il y a Lubumbashi en fond sonore. Et outre cela, dans je ne sais pas, ça serait toujours aller présenter les bruits sonores de Kinshasa en audio, ou soit carrément et aux bruits sonores, il y a un bango que beaucoup faire rêver bango par rapport à cela. En fait, dans le processus de création d'Abisso, parce que nous sommes des ambassadeurs de la ville de Kinshasa. Nous aimons le bruit de Kinshasa. Ah, ok, d'accord. Nous les samplons pour et vous faites aussi découvrir. Oui. Ah, oui, dans notre exposition, c'est d'abord le sonorité de Kinshasa, où on propose, on amène le gens dans une promenade sonore dans la ville de Kinshasa, premièrement. Mais après, toutes les villes où nous passons, on récupère aussi Tozo Bakissamon exposition. Avant de Lubumbashi, Brazzaville par exemple, on a une émission, tout bête là qui une exposition tout ça là qui est à Kinshasa. Maintenant toke Brazza, tout ça là télé na baja na Brazza. To baki si pe ba son ya Brazza na exposition na biso. Donc toke Lubumbashi, on les a présenté les sonorités de Kinshasa, de Brazzaville et de Lubumbashi. Alors pour des prochaines dates, chaque ville où nous passons, on capture les sons dans la ville et on propose une exposition sonore pour on peut pas découvrir Babylone on a Moko. Voilà. C'est un peu dans ce sens-là. Voilà. Mais l'idée, l'objectif est de lutter contre la nuisance sonore, mais par des canaux artistiques. Comment on peut sampler les canaux artistiques, comment on peut utiliser le bruit comme une plasticité de l'art. D'accord. Alors, prochain arrêt, c'est où précisément? En compagnie de toute ta team. Bon, avion pour Nakobembuka Wapi. Avant to banope ça adresse mususu to ba ville musu photo ça là, mais moi au union soit février de Tikalina Max tozan à Kinshasa. On va faire une exposition permanente dans maison culturelle de Mwinder qui est notre centre culturel Angeli. Et après ça on veut aussi tenter une expérience, une performance avec la même exposition mais na barré des bis. Comment on peut sensibiliser les gens contre la nuisance sonore dans les arrêts des bis, mais tout en leur proposant aussi une fluidité de l'art autrement. Donc après avril, mai, on a tourné na biso na bamboka mususu. Mais batu mususu ba souffler à l'oreille que malafi ya kansaka ba mastande a changu pour ba créer kopwana pour ba banani ba to changu ba kratos bit ba changu yo mo na changu et ainsi de suite. Ça y est, petite parenthèse. Akoma. Oui. Azala mwana. L'idée c'est pas seulement le collectif Malafia Production. Le collectif Malafia Production est un collectif d'artistes pour les managements et la production des événements culturels. Il y a Tchang, problème. Merci, c'est bon. Moi, bah, salutations. Non, tout à l'heure. Je salue la délégation. Ça me fait rire même. Bon, il y a Laurette Chonet qui est ici à Kinshasa, qui est la coordonnatrice culturelle de l'Institut français du Congo, et avec son ami Morgan. Et je salue aussi à passant toute la team de l'Institut français de Lubumbashi, Thomas, Noëlla, Andy, Nour, les techniciens de l'Institut français, la Halle de l'Étoile, et sans oublier les collègues artistes qui ont été venus nombreux dans l'exposition. Là, je vois RG Kanye Rapassa, Spililou, Renado, DJ Boss, Last, LBZ, vraiment, Toto ya Lubumbashi, Bayamaki Biso Malamu, ça j'arrange. Merci infiniment à toi, Malafi, merci à vous d'être familiarisé. Les techniciens, on a chez nous, il vraiment faut la bien pour bandana, ba caméraman, ba régisseur, ba présentateur. Non, merde. Faut diminuer mon salaire. Merci infiniment à Tom Malafi qui reste l'habitué de ce talk show Azobem Bukaya Kaka. T'as la des grandes fidélités. Bouende vraiment et Zalaka. Mesdames et messieurs, on souffle avec cet extrait et on se retrouve juste après pour introduire un autre invité et histoire de parler autre chose. Mais bientôt, Monsieur Peto Bembougana Malafi. Bon, on a vu sur la vidéo. Voilà. On se